Écoutez-moi. Écoutez-moi. Oui. Écoutez-moi. Écoutez-moi. Écoutez-moi, jeune fille. Et essayez de me comprendre. J'ai tellement à vous dire. Tellement que je me sens vide d'avance. Comme si mon corps prenait les devants. Du même coup, statue de néant. Comme si mon corps savait que moi, lâche image de la traîtrise, je vais vous livrer le peu qui lui reste. Le peu que je lui avais laissé. Mais qu'avez-vous donc? Je ne suis rien, Camille. Rien d'autre qu'un être amorphe, sans vie, taillé dans un billot de bois autrement sordide. Une sculpture simpliste qu'on dote de la parole, qu'on maintient en suspens. Chaque fois, on décide de mon sort à ma place. On me donne perdant ou on me donne gagnant. Mais on ne me donne jamais rien. Je ne comprends pas. Mes pieds recherchent sans cesse la sécurité des planches sur lesquelles je me tiens. Je m'érige, je me racte, je me lève. Et pourtant, mes bras veulent fuir. Trop longtemps, je me suis laissé jouer par les canevas qui m'ont prédestiné à être ce que je suis. Je n'en peux plus. Mais qu'essayez-vous de dire? Je crois que je n'arriverai jamais, que je ne pourrai jamais être assez bien pour toute cette douceur, et pour toutes ces attentions qui me sont portées. C'est trop pour moi, un homme qui n'a pour seul et unique visage qu'un vulgaire morceau de suie, un mauvais travail d'artisan, resté accroché à un crâne pendant sa saison. Mais vous savez bien que vous ne devez pas vous en faire. Je ne suis pas un de ces éléments célestes qui veut puiser dans le sol la perfection de l'homme. Je sais. Pas même une fleur qui oserait quémander l'eau et l'éclat du soleil. Je sais. Je suis beaucoup plus simple. Je ne suis que moi. Et ce que je veux est à la base même de toute ma simplicité. Une seule chose. Votre amour. Mais c'est la toute l'ampleur du problème qui enlaidit ma figure aux yeux de la nuit. Lorsqu'il me demande, dans toute sa noirceur, pourquoi je fuis le jour pour déambuler dans son éternité. Je pense trop, Camille. Et je maudis chacun son nuit. Chacun de ces soirs où les astres sont masqués par des nuages noirs. Je les maudis tous. Et je le fais en pensant à cette intelligence qui entre dans l'esprit sans me laisser le moindre espoir de reprier. Je me débat sans cesse contre ces pensées perfides qui s'acharnent. Je doute de pouvoir arriver à vous aimer assez. Assez pour ne pas décevoir cette obscurité qui me juge après chaque couchant. Et si je vous disais qu'au fond, je vous veux tel que vous êtes, avec vos doutes et vos inquiétudes, quelles que soient vos certitudes? Si moi je te disais que je te veux comme je suis. Mais non, mais c'est vrai. Qui c'est celui qui est le plus remarqué, le plus vu, le plus souvent? Qui est celui de nous deux dont on se rappellera le nom? On s'entend bien pour dire que ce n'est pas toi, hein? Parce que j'en ai marre, moi, à la fin de me taper chaque fois la cruche de service. Un de quotient qui n'est là que pour se pavaner, s'accrocher à ma taille, à l'occasion du gémir. Mais je vous aime! Oh, laisse-moi donc. Tu ne peux pas comprendre que je mérite mieux que toi. Tu dois bien écouter que ça m'est plutôt difficile à vivre. De vivre à perpétuité une relation où ma douce moitié n'est jamais que le centième de ce que j'ai toujours été. Je sais bien que c'est beaucoup demandé, que c'est peut-être quelque chose qui n'arrivera jamais. Mais ce qu'il me faut à moi, c'est une femme qui soit mon égale. Quelqu'un d'intéressant, qui a du charme. Une jeune fille de beauté profonde, dénuée de toute superficialité, avec du caractère. En tout cas, sur ce point-là, le strict nécessaire. Mais cette petite diminution n'empêche pas que même si ma conception de la compagne idéale se trouve à être quelque peu inférieure au magnificime canon de ma personnalité, non, tu ne fais vraiment pas le poids. Je suis prête à faire des efforts et vous le savez. Regardez-moi et dites-moi que vous le savez. Je suis prête à tout pour que vous m'accordiez le bon amour. On aurait bien pour deux vies du travail acharné sur ta personnalité pour réussir à me rattraper. Dans
dans un tel cas, moi, ne va pas croire que je vais cesser d'évoluer tout ce temps comme un idiot. Ce ne serait pas un comportement convenable pour un personnage tel que moi. Alors voyons, soyons sincères, sois honnête envers toi-même. Je suis beaucoup trop grandiose, beaucoup trop géniale, beaucoup trop indescriptiblement parfait pour que tu puisses songer à valoir quelque chose à mes yeux. Valoir à mon regard intransigeant plus que ce que tu ne vaux pour le moment. Ce ne serait pas juste des efforts et de la petite volonté qu'il te faudrait. Et puis imagine tous les implants qu'il faudrait te faire, seulement pour que ta beauté me suffise, pour que tu puisses me satisfaire. Et puis t'en coûterait tous tes salaires. De quoi faire une faillite morale, et ça, ceci si tu réussis à y éviter le naufrage total. Mais je ne suis rien sans vous. Je vous en prie. Oh! Je vous en prie, accordez-moi une dernière chance. Je ne suis rien sans vous. Avec ou sans moi? Non, c'est assez. Je t'ai déjà permis toute la chance qui pouvait être permise quand je t'ai accordé l'accès à mon lit. C'est bien dommage, jeune fille, mais ton temps d'essai est écoulé. Ce n'est quand même pas trop mal. Tu n'as été calé qu'au deuxième tour. Allez. Allons, ne pleure pas. Je serai bon pour toi. Je ne te laisserai même pas l'espérer un instant pouvoir me reconquérir. Je te le dis par pure gentillesse. Ah, bon, et oublie-moi. Ou plutôt, oui. Et fais-le en remerciant le ciel d'avoir eu un jour l'occasion de toucher de tes lèvres celle du légendaire Harlequin. Non, attendez! Ah, quoi? C'est que si je te dérange, tu me le dis, hein? Faites-moi l'honneur d'un dernier baiser, un seul! Ah, parce que je viens de me brosser les dents, moi. Tu sais ce que tu vas faire? Tu vas fermer les yeux. Ah. Et oui, tu vas te remémorer la dernière fois où je t'ai fait l'honneur de mes lèvres. Ainsi, si ton imagination suffit à la tâche, tu ne verras pas la différence. Allez, ce n'est pas que je n'aime pas ça, moi, perdre mon temps à rompre avec toi et te consoler et tout, mais il faut que j'y aille. On m'attend pour un dîner important où je dois faire une démonstration de mes fabuleux talents d'élocution. Allez, ciao. Ah, oh. Dis-moi, mon masque est-il bien placé sur mon visage? Est-il bien droit? Me fait-il paraître mon âge? Un pirate! Ouf.